ariko gamuha narakubwiye ko ari wowe umuhungu nkunda muri iyi si yose kandi kuri aka gatumba nta wundi muhungu mfise atari wewe nyizera urazi ko papa kazi ariko je narakwikondiye sivyo none ntushobora kuvuga ko nkunda kundusha kuko urabizi ko nize ndi umwana wo mu muji kandi uhora wiyumvira wo kutize ibintu byinshi sinshobora kugukunda ariko jewe naragukunze kuko kwishure nabonanye n'abahungu. Yes, turi kumwe rero na wa mu actrice abikora neza cyane kumbura agiye no kubibereka le 11 babatumiye. Ndakuramukije Zamda, umeze neza? Ego. Uraberewe cyane. Merci beaucoup. Nukuri kwimana utwenga bien. Merci beaucoup. Wigihe gutwenga? Bon, ni impano gusa nahawe ni imana ndashaka kuvuga gutyo. Uratesa nukuri kandi uraberewe cyane. Thank you. Wambariye ngaho no musi? Bon, abantu benshi barabizi nambare 200,000. 100,000. 200,000. Yes. Barabizi bose. Abazizi impuzu barazizi. Amarori ntarimwo, isaha nirimwo, agashakoshi nikarimwo. Ishakoshi nirimwo. Niriherene ntiririmwo. Niririmwo. Zamda, turashaka kumenya ni wowe uri mu actrice wiga film igiye gusohoka yitwa uguhemuka usaliti, iteguwe gute role zawe? Dushaka tugende tudatevye kapera niko twokita akantu gato ya mutujambo tubijamwe twakinye muri rya cinema. Twagiye ukujya nyene wabikinye ndasavye. Werekana ubwo actrice bwawe. Ariko gamuha narakubwiye ko ari wowe umuhungu nkunda muri iyi si yose kandi kuri aka gatumba nta wundi muhungu mfise atari wewe nyizera urazi ko papa kazi ariko je narakwikondiye sivyo none cameraman nemere yaremeye yaranze bon yaremeye kuko yarankunda sana je ndagukunda kukurusha ntushobora kuvuga ko nkunda kundusha kuko urabizi ko nize ndi umwana wo mu muji kandi uhora wiyumvira wo kutize ibintu byinshi sinshobora kugukunda ariko jewe naragukunze kuko kwishure nabonanye n'abahungu benshi niyumviriye wowe gusa kandi utuze umutima ndagukunda wenyine mabasanga nagukunze reka tuvyite Zamda iyo inspiration ikura hehe bigenda gute bishobora uko nyene ubisubiye bon ndashobora kuvuga ko iyo ushaka gukora ikintu ugikunda kandi ushaka ko ico kintu kizoguteza imbere utegerezwa kuciga ukacambara icambere uracambara ukabona ko ndurya muntu nyene murarya amasaha ndurya nyene ukagikiniramwo ndibaza kugitora atangorana. Nice, uranyishiye nyisho cyoshe cyane irangyoheye ariko Zamda nk'umukinyi kuko twe turaba rovyi batigira baswatinga ndashaka kugaragaze nk'umukinyi niko nshaka apana igihe wakinye ahubwo ndaguhaga testo bon akabazo kamwe ndashaka ukone mu tundi tujambo dutwara nka 30 seconde udukora ukoresheje izina ryanje nyene MC and na Ndaho TV ariko bijane n'umukino n'ivyo ushanze ukora twagi ubikore swate no kubikora mu rukundo ndaguhesije ubikora mu rukundo MC and ni jewe ndumuhungu ego no nkunda ariko wo nkunda cyangwa ndi yo nkunda ubikore mu Ndaho TV umva ni television uramenya icucisha ariko bivugwe neza tu cameraman tugende okay twagi ni uri présent canke peut-être ndondera ukuntu no bandagikina jewe uko ndagishaka urumva ugikina uko ushaka kose ariko ndi prêt kukugikina ibyo ushaka untuke ushaka ugikaya kubikone uvuga izina MC and n'izina Ndaho TV ndavyumvemo twagiye urumva rero wani jewe Andi MC Andi yego ndiko ndakina uraza kuvyumva watanguye sawa twagiye urumva rero ani jewe uraza ukuntu nteye sinkunda umuhungu wari we wese sinkunda kuraba wari we wese ariko nari naciye kuri Saint Michel ndamubona MC Andi bon naramwiyumvisemwo kandi sinzi ukuntu namushikira ariko hari umuntu yambwiye ko akorera kuri Ndaho TV ndabona ko ninagenda muri Ndaho TV ndashaka kumuronka kandi ndashaka kuganira kuko MC Hanzi kandi ndashaka kugira interview nawe parce que n'umuntu akora ikintu yisanzuye nico gituma na Ndaho TV bamuhaye akazi kuko arabizi kandi aravyiyumvamo
sivyo gani urashobora kumperekeza ariko ntumuntware kuko ndamwikondera ndagutwara. Merci beaucoup. Zamda iyo inspiration ukuri iranteye ubwoba inshizemo ibintu ariko nashaka tugire ikintu kimwe ni ikihe kintu tumira abantu kuko ni wewe muri actrice ukeneye kubonwa kwerekana impano ufite tala wahawe kumure n'Imana ibushobozi bikoramo akamuteye abarundi bose. Bon, je peux dire que ndabatumiye sana ndabakunda ni ikintu nakoze ndaciyumvamwo kandi cyankwaye umwanya mwinshi kenshi sinatonda ku kazi sinajya ku ishure parce que location twayigiriye ruguru ni ikintu nakoze ndagishaka kandi ndibaza ko nawe niwaza kubiraba niwaza kundaba ntuzobutaye umwanya wawe ahubwo karibu dufatikanize dukunda abarundi kazi natwe turabizi aho umukobwa wose umurundi kazi ahagaze amenye ko umukobwa w'umurundi kazi azi impano yari yose Imana yamuhaye arashobora kwikoreramwo kandi akazobona ejo na hirya ejo ubutunzi peut-être yoba afise mu mpano yiwe parce que hari umuntu ushobora kuvuka par exemple nka wewe MC Anzi ntiwari uzi ko ushobora kuba umu MC ntiwari uzi ko ushobora kuhamagara umuntu ukamugirisha interview ukamubaza ama question ni kintu wabonye ko ugishoboye kandi Imana yarakiguhaye aho rero ntiwashatse kuryama waciye uvyuka ugikoreremo ukibona ko kigutejeje imbere hama rero ukacibona ko hari abantu benshi bavuga ko gukina soit film canke gukora kandi kazi ni ibintu urinda kukurondera vyinshi bigoye no ariko ni wewe kuvyuka ugahaguruka ugatestinga urabe kushobora kubishobora kuko gukina ntibigoye ariko utabikeneye nabyo ushobora gushobora mais uzi ko moi je suis ici je vais faire ça uragishobora kandi kiragenda neza kuko uhura nabigisha benshi dufite aba director beza nka twebwe par exemple umu director wacu no mu president wacu atwigisha ibintu naho twogenda mu yandi ma groupe ukabona ko vraiment turi différent. Yeah, c'est pour cela ko nashaka ndababwira abashaka bose karibu muri la Colombe Blanche turigishanya turahanurana. Bon, tout ça. Ndashaka kumenya neza na neza imuhira aho utuye aho wakuriwe na Colombe kwa ni Colombe ki? La Colombe Blanche. La Colombe Blanche, la Colombe yela. Turashaka kumenya aho wajuva ariko ndafise umwe muri bo kumbure no bibaza. Inakuwaje kaka? Safi baba. Fresh kabisa. We ni umoja katika viongozi vya La Colombe Blanche, ni kweli? Ni kweli kabisa. Nilikuwa napenda uliza hili swali moja japo sijapenda uonekane usichukii. Nilikuwa nauliza mwanadada huyu mmemtoa wapi bro? Kweli mwanadada huyu hapa cha kwanza ni Mrundi. Ni Mrundi lakini njoo hivyo tena amekuwa ametoka kidogo, amekuwa amesafiri kwa sababu familia yake wakubwa zake wako Marekani. Ilibidi tumcalling kwa kweli, Mungu alitusaidia kwa kweli ili akaweza kuwasili. Makalio yake kanuni ni Ufaransa. Ni Ufaransa. Ilikuwaje mpate kutoka Ufaransa? Baba ni birefu lakini ndio hivyo tena unajua sisi viongozi kujituma. Tunapojituma kitu ni lazima kiwe. Kwa sababu kuna michango fulani na gisi story ilikuwa imetoka tukasema hatuwezi tukaitumia. Tunaona kama mchezaji wetu Zami Lightness tukimtoa Ufaransa anaweza kafanya kitu bomba sana, ndio maana mpaka hivi tuko naye hapa anasubiria mpaka labda uzinduzi. Apre uzinduzi tunaangalia gisi ya kumrekebisha tena aweze kurudia. Asante sana kaka, tukushukuru. Nashukuru, thank you na mwewe. Okay, Zamda. Wavuye mu Bufaransa sinzi ko nzi Gifaransa ariko genda shaka salutation présentation wongerewe utumire wemvite abakunzi ba Ndaho TV kugira ama subscribe ama like na ma comment n'ibindi mu Gifaransa gusa mama hakaja mu rundi rurimi na kunyonga twagi. Ok, bonjour à tous, mon nom c'est Iradukunda Zamda, toujours on m'appelle Zami. Bon, je suis l'actrice de film Uguhemuka dans La Colombe Blanche. Bon, je vous invite, les femmes, les papas, les quoi, les filles, et tout ça. On a un lancement officiel qui aura le 11 octobre 2020 au cercle de Saint-Michel. Soyez le bienvenu, vraiment. Je vous invite au bon cœur parce que je vous aime. Et n'oubliez pas de faire subscribe.
subscribe sur Ndaho TV et n'oublie pas aussi salut mon MC MC Andy. Soyez le bienvenu et je vous aime à tous. Merci beaucoup. Mama, uko mu Faransa kweli? Non. Unakatala? C'est simple parce que je me suis surpris vraiment. C'est simple. Merci. Je vous en prie. Ok, merci beaucoup bakuzi wa Ndaho TV. Twakumwe n'umufaransa kazi abikora neza n'umuactrice akomeye cyane mugiye kumubona muri guhemuka film lancement officiel bababwiye azobera kuri Cercle Saint-Michel. Muteza guhashikaza barabaririmbyi benshi cyane babavuze bidondo wewe yabigaragaje ko azobari turabashimire cyane wewe utaragira subscribe nyarutse agira subscribe like share na comment zanyu zakenewe kuri mikro mwe kumena MC Andy the Ninja namba 1 inyuma ya kamera mwe kumena the Ninja namba 2 dosi bye bye ciao mama Ufaransa bye, bye. Okay.